Дьэрэ үтүө киэһэнэн буолуохтун күндү күөх экранын көрө сахабыт сирин олохтоохторо дьатта хас, хас бээтин сахсын ыытыллар уонна биирини иилээн саҕалаан ытыхпыт Зоя Сылгытова Микита Айанита Дьэрэ Микита, номнуо сандал сааспыт кэллэ диэххэ сөп өр да күүттүбүт, кыһыммытына уһун буолла, барыһылайдыбыт, бара бадараанынан хаамыахпытын баарыбыт, хаппыкы кэтиэхпитин баарыбыт. Уонна сайын буоларын күүтэбит. Сандал саас кэлбитинэн барыгытыгар итии истиҥ эҕэрдэ. Аха. Уонна инньэ диэн туран түгэнинэн туһанан мин бүгүн Микиитэнэн наһаа хайҕыахпын баҕаран турабын. Наһаа да маладьыас уолгун дии, эссе үлэлиигин, ону таһынан эссе үөрэнэҕин. Ханна кистэлэҥ буотах буоллаҕына, көрөөччүлэрбитигэр ханна үөрэнэргин кэпсэ. Аха, Зоя махтал. Аха. Отон бу Максим Киревич Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Россия Хотугулуу-Илиҥҥи норуоттар тылларын уонна култууларын үөрэтэр институтка Хаха халаатыгар, хаха тылыгар уонна литературатыгар үөрэнэбин. Онно бу саха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар уонна биэриигэ бу ыытааччы быһыытынан кыралаан үлэлии-хамныы сылдьабын. Олус үчүгэй, олус бэт. Уонна о, дьэ, студион буоларгар мин это аһаҕастык эттэххэ ымсыыран турабын. Уонна элбэх көрөөччүбүт ымсыырар буолуохтаах тоҕо диэтэххэ доҕоттоор, бу устудьуоннуур кэм киһиэхэ хаамай умнуллубат, хаамай кэрэ, хаһан да хатыламмат дьикти кэм буоллаҕа дии. Тоҕо диэтэххинэ, отуна хайаатым дии, аһаҕардаһар туох баттаттан бастакы маҥнайгы таптал, бастакы чугас доҕоттор, аха, кимиэхэ эрэ хомойуу да кэлэйии баара буолуо, уонна тону таһынан үлэ, үөрэх, ким эрэ үөрэҕин таһынан үлэлиир. Дьэ, бүгүн тугу кэпсэтэбитий, туох тула оруобуна итинник диэн туран. Дьоттон инник билигин көрөөччүлэрбитигэр эдэр эрчимнээх саас тыына сүрэхтэригэр быардарыгар иҥиэ диэн тураммытыттан уонна биэриигэ уонна хаһан диэн тема тула кэпсэтиэхпит. Оннуттан студияҕа ыалдьыттарбытын көрсүөххэйиҥ. Да, пожалуйста. Дьэрэ үтүө киэһэннэн күндү ыалдьыттар. Үтүө киэһэнэн. Аха. Хайа хайдай долгуйаҕыт да? Хайдаҕый? Кыракий бар диye кытта. Тугара бар. Настроение хайдаҕый? Çok Дьэрэ бу Микита билсиһиннэр эрэ көрөөччүлэр бүтүн кытта тыга сылдьар оҕолор ким дьэ кинилэр кимнээхтэрий? Дьэ күндү доҕоттор, билигин оттон мин билигин билиһиннэрэрбин көҥүллээн Саха сиригэр икки Эдэр ыччат общественнай тэрилтэтэ баар буоллаҕына, биирдэстэрэ бу Саха сирин улуустарын эдэр ыччатын түмсүүлэрин холбоһуга республикатааҕы эдэр ыччат общественнай тэрилтэтэ ЗИОМА. Землячество оҕолор кэлэн олороллор. Бу сыга оҕолор, эдэр эрчимнии дьар оҕолор, чимнээх ыччат. Бука баҕалыста Биирдии-биирдии. Биирдии-биирдии хантан хааннааххытын, кимтэн кииннээххитин дьэ аҕалыаххайын. Мин хаҕылыам да. Үтүмэн үтүө кэһэнэн буолуохтун күндү көрөөччүлэр уонна ыытааччылар. Мин аатым Настя диэн, бэйэм Уус Алдантан төрүттээхпин, Уус Алдан Мүрү нэһилиэгиттэн. Уонна оттон Уус Алдан эдэр ыччатын түмсүүтүн Бэрт Хара салайааччыта буолабын. Бэйэм Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка психолог идэтигэр үөрэнэбин. Тал дьэрэ. Салгыы. Салгыы. Үтүө киэһэнэн мин аатым Туприн Уйусхан. Бэйэм Анаабыртан сылдьабын. Зёмаҕа Анаабыр эдэр ыччатын түмсүүтүн элдэн суһума халайаччыта буолабын. Бэйэм тыа хаһаайыстыбатын техникумугар үөрэнэбин. Вот, инник Махтал. Үтүө киэһэнэн мин аатым Павла Ивановна диэн, Өймөкөөн улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн Чысхаан салайааччыта буолабын. Бэйэм Хотугу Илиҥҥи федеральнай университетка медицинскэй институтка төрдүс курсунан үөрэнэбин. Үтүө киэһэнэн буолуохтун. Мин аатым Гаврильева Уйгулаана, бэйэм Үөһээ Бүлүү улууһуттан сылдьабын. Бу Үөһээ Бүлүү эдэр ыччатын уонна устудьуоннарын түмсүүлэрин ураан салайааччыта буолабын. Бэйэм буоллаҕына бу АГИКИ-га үөрэнэбин, иккис курска руководство любительским театром диэн идэҕэ. Сөп. Үчүгэй. Өссө үтүө кэһэннэн Сахам сирин олохтоохторо, мин аатым Нөкүйсүн Саша, мин Кэбээйи улууһун эдэр ыччатын түмсүүтүн Дабаан салайааччыта буолабын. Уонна бэйэм Максим Кириллович Аммосов аатынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка геолого-разведочный факультетка нефтяникынан иккис курска үөрэнэ сылдьабын. Олус бэрт, Дьэ, оттон бу студионну сылдьар эдэр саас оттон улуустар эдэр ыччатын түмсүүлэрин халайааччылара. Аны активистар, туохха барытыгар оттон нууччалыы эттэххэ успейдыы сылдьар дьоннор буоллаххыт. Бириэмэҕитин барытын сөпкө аттаран, хэптээххэ барытын туоххутун ууран тураҥҥыт оттон ханнара сылдьаҕыт. кыттан. Матта. Дьэ бу холобур ыалай улуус уонна холобур устудьуоннары уонна эдэр ыччаттары холобур түмэр сүрдээх улахан үлэ бу. Ону дьэ хайдах эн манна кэлбиккиний бастакы ыйытыыны Анастасия Алексеева. Хайдах те? Аха. Туохтан хаҕаламмытай? Миэхэ буллаҕына бэйэм хас сыллаахха буоларый? Хэттис класска үөрэнэ сылдьан хөп. Манна куоракка көһөн кэлэбин. Ол курдук буллаҕына Бэрт Хара диэн түмсүү баарын ынтык көрөн ымсыырар этибит. Профориентационнай үлэ ыыта кэлэллэр этэ. Үчүгэй баатык оҕолор бу курдук студент олоҕун холобура тэҥҥэ үөрэммит оҕолорун кытта тэҥҥэ куоракка тиийэн сылдьаллар. Үчүгэй баа маннык мероприятие оҥороллор, иҥин араас тэрээһиннэри, ол курдук кыз дьаҕас дьоҥҥо баран көмө оҥороллор диэн курдук. Ону ол курдук ымсыыра көрөр этим. Онно хайаан даҕаны устудьуоннуу киирдэхпинэ олох киириэҕим диэн мин туох бөҕөлөөх этим, сыал-сорук. Ол курдук устудьуоннуу киирэн баран тон киирбитим. Ол онтон кыра-кыралаан бэйэ-бэйэбитин ровно ыарыы туга этэ дьэ, бириэмэ этэ. Онтон һылтааммыт буллаҕына тохтоон турбута. Кыра-кыралаан хаҥылтан хомуйуохха диэн буолбута. Зёма салайааччыта хайаабыта, ол курдук кыра-кыралаан хомунаммыт, дьэ барбыт, уус алданы барбытын биллэриэххэйиҥ, мустуоххайыҥ диэн курдук. Устудьуоннары кыра-кыралаан муһаммыт, бастакы тэрээһиҥҥэ оннук гынаммыттын син элбээммит, билигин балаччабыт, син барбыт. Оччо отой уруккаттан көрөн сыал хорук туруорунан киириэх Оннук. Эһээт мининде киирэбин диэн курдук. Наһаа үчүгэй дьалаата уруу туруккаттан холобур эһиги улуускуттум сүүтэ күүс үлэлиирэ көстөр бу холобур инне дэриччиттэр кытта үлэтэ. Салгыттан мен билигин Уйсхантан иитити хумбарабын. Жар Уйсхан, уопсайынан эттэккаттан бу холобур уус алданнарда боллун, кэбээлер үөһэ бүлүлэр өммөкәттер төбөмөкәттерин онка хоту аҕыйах киһилэр боллаҕа дии. Онтон бу сөбүтүн сахалар да буолбар элбэх долганнар онно эбэҥкилэр олорор дойдулара буоллаҕа дии. Эбээннэр. Онон оттон бу маннык саха сиригэр бу маннык улахан биир организацияҕа киирбит үлэлии сылдьар эбиккин. Оннортон бу маннык аҕыйах улус аҕыйах ахсааннаах дьонноох улуус ыччатын түмэр хайдаҕый? Төһө элбэххитий? Оннортон сайына маннык бу кэлэн оҕолор олор бары тайылҕаттан айдарыылааххыт диэххэ наада. Тоҕо бу маннык дьону түмэн, үлэлэттэн, өссө дьону салайа сылдьар. Уонна ну такка лидерство диэн буолар буолла. Лидерство качество. Түмэр дьоҕурдаах дьон. Дьэ. Ойысхан. Вопрос кэрпеттим. Ата анабыр ыччаттарын түмэр. Ата ыарахан диэм хоҕата. Но маннык кинилэргэ тыын тилиннэрэр Һин ыарахан диэхпин баҕарабын. Но маннык түмүөххэ сөп, үчүгэйдик хайаан мотивациялаан диэххэ. Аҕайах химуланы түмсүүлээххэ буоларын. Атта һин баар оннук хайааммыт ыҥырабыт, бары сылдьаатыбыт. Мээнэ хаппакка кэлэн аралдьыйабыт, үчүгэйдик ааһар барыта. Ата мин ханаабар бу холобур ыраах хоту улуустар эс ордук түмсүүлээхтэрэ буолуо дии. Эн тохтиһанна кэннэ холобур чугас улуустартан киирэ тахса сылдьаллар бу. Онтон хото холор ыллыҥда барбаккын. Аха, уонна үксүн холобур манна устудьуонну сылдьаллар, үөрэнэллэр, үлэлииллэр. Онна холобур Элбэх устудьуон хуох буллаҕа дии. Атын улуустар курдук. Ол иһин аҕыйах устудьуон бар була. Ну, холобур туохха инне хатарый? Туга. Туга диэххэ хөбүй маннык күүһэ уоҕа туохха хатарый? Мустуу киэнэ да. Именно бу хоту улуустар кэннэрэ диэн, чуолаан. Хоту улуустар кэннэрэ туох диэххэ сөбүй? Отто биир дойду дойдугуттан туохтаах бу барыта. Дойдуҥ аатыттан хайыгын эн мустаҕын. Дойдугун көмүскүүгүн, дойдун аатын ааттатаҕын. Сөп. Онтон бу холобур эттибитчи дьэ лидер киһи буолар холобур улуус уонна түмсүү халайааччыта эн манна хайдах кэлбиккиний ким талбыт хайда талбыттара да бэйэҥ отой баҕаҕынан кыраһырдаххыттын баҕарар этим Хо мин бу студионну киирэн барааммын тохсус класс кэннэ бастакы курспун ыҥырбыттара. Слепцова Вика диэн кыыс ыҥырбыта. Олох холкутук киирбэ, простой баат киирбитим. Кэлэн Зёма боробола диэбитэ. Ону Мэн аһатар этим. Аны мэн аһатар хадда эрэ таскаба студеннарга. Дьиэ аһатарым. Хайыккын бэҕин бириэмэ атаарыахпын баҕараммын кэлбитим. Уонна оннук курдук чувствуйдааммын билигин үчүгэй баайдык сылдьабыт. Олох үчүгэй короче. Дойду туһугар. Оттон уопсайынан бу эдэр ыччат общественнай тэрилтэтэ ЗЕМА туох ыалаах ортоох үлэлиирий, оннотон хайдах туох ханнык хайдах тэрээһиннэри тэрийэрий диэн. Онон ол Александртан ыйыталаһыахха. Сүрүн сыала тугуй? Тугу тиэрдэ сатыыгытый ыччакка, студеннарга? Дьэ, ити еще вопрос ыйыттыҥ, Никита. Ити ЗЕМА диэн бу тэрилтэ дьиҥ сыала хоруга диэн буолар. Бу элбэх улуус барыта атын-атын өйдөөх-санаалаах буолар. Ону барыларын биһи бары биир омукпут хахалар. Хахалар да бааллар, долгааннар, эбэҥкилэр, туохтар биир саха сиригэр олорор буоламмыт биһиги бары биир түмсүү, бары биир өйдөбүллээх, бары манна бэйэбин кытта элэккэйдик кэпсэтэн, доҕордуу, эйэлээхтик ырыттахпына дьэ биһи хахабыт сирэ хадэр буолаа дии. Билиҥҥи эдэр ыччат диэн бу сахабыт сирэ инники кэскилэ буоллаҕа дии. Биһи билигин хайдах бэйэбин тутта хапта сылдьабыт, ол курдук биһиги сахабыт сирэ инникитэ төһө сайдара онтон тутулуктаах диэн этиэхпин баарбын. Онтон ол оннугу тиэрдэ хатааҥҥыт ыччакка тиэрдэҥҥит тиэрдээригит да туох тэрээһиннэрин тэрийэҕитий? Дьэ, биһиги дьоммолор буоллаҕына элбэх араас бу тэрээһиннэри ыытабыт. Улуустар бэйэ-бэйэлэрин кытары шефстволаһаллар, ол аата көрсөллөр, билсэллэр. Ол курдук биһиги Мэҥэ Хаҥаластары кытта шефстволааппыт кэбээйилэр. Уонна туох бэйэ-бэйэлэри кытта чисто земля олоҥхо диэн тахаммыт, айылҕаны ыраастыыбыт. Уонна Боотурдар оонньуулара диэн Алексей Никифоров сырдык аатыгар күрэхтэһии буолар спортивнай элбэх араас мероприятие ыытаммыт маннык доҕордоһуу туун киллэрэбит диэх маарым. Аха, махтал. Мин Уйгулаанаттан ыйытыахым баарыбын. Уйгулаана Гаврильева кини эппиттерин курдук Үөһээ Бүлүү улууһун ыччатын уонна устудьуоннарын салайааччытын салайааччыта. Дьэрэ бу холобур тэрээһин эрэ буолбакка көр-күлүү холобур спортивнай эрэ күрэхтэр буолбакка холобур элбэх устудьуоннар эбэтэр эдэр ыччаттар ыараханы холобур олохторо көссүбүт эмиэ дьон баара буола дии. Оннук боппуруостарга иһэ холобур туох туох үлэ барарый, туох көмө? Аха. Оттон биһиги урааннар туох маннык ыал курдук били биир дьиэ кэргэн курдук маннык үлэлиибин. Холобура, хин биир барыта биир кэм маннык баран испэт буоллаа студенныыр кэмҥэр хин биир ыарахаттары көрсөҕүн. Холобура, дойдугун да ахтаҥҥын эмиэ били маннык куһаҕан оннук буолуон сөп. Ол иһин биһиги бэйэ-бэйэбитигин өйөһөн маннык сүбэ-ама биэрэбит уонна оттон били туора туран хаалбакка бэйэ-бэйэбитигэр маннык күүс-көмө буолабыт. Ол иһин холобура инник урааҥҥа инник маннык дьиэ кэргэн тыына бар. Онтон холобура землячество диэн сүрүн сыала тэһин биир бу биир улуустан сылдьар, биир дэриэбинэттэн сылдьар бу устудьуон доҕоттор, ыччаттар бэйэ-бэйэлэригэр бу социальнай да өттүнэн күүс-көмө холобур булабы. Уопсайга киирэн кыайан киирбэккэ хаалбыт хабыллыбатах оҕолору хайдах гынаҕыт? Оннук көмөнү оҥороҕут хайдах көмөнү оҥороҕут оннук? Тун холобура мин колледж культуры үөн дьоммун холобура хатаан общагам хуохата. Аха ол туохтуурбар общагаҕа ин маннык киирэрбэр ити холобура Зёма миэхэ улахан көмөнү оҥорбута ол иһин итинник. Уопсайга киирии чааһыгар диэн. Холобура ити уопсайга киириигэ көмө оҥороллор. Сону таһынаттан бу айах хонуктааҕыта интернет ситимигэр көрбүтүм. Сунтаар улууһун баһылыга, аҕа баһылыга Сунтаар улууһуттан төрүттээх, Сунтаар улууһуттан сылдьар устудьуоннарга анаан бу гуманитарнай көмө аҕалар. Бу Сунтаар улууһуттан төрүттээх, Сунтаар улууһуттан сылдьар урбаанньыттар бу бэйэлэрин устудьуоннарыгар биирдии маннык мөһөөччүккэ ас продукта түҥэтэллэр эбит диэн көрбүтүм. Холобур ону эһиэхэ сунтаардар бааллар дуу, хайдах түмсэллэрий? Сунтаардар бааллар. Сунтаар түмсүүтэ Түмэн диэн. Онтон итинник шөбаадык көмөлөһөллөр, оттон кэлэн баһылыктара олох кэлэн, это биһиитин эмиэ баһылыктар маннык холобура сылга иккитэ үстэ кэлэн көрсөллөр. Шөбаадык ыччаттары кытта маны күллэһэннэр кэлэн кэпсэтэн бараллар, хайылар холобура. Оттон үшө баа була химир бэйэн биир хим бир аҕа баһылыккыт кэлэн буллаҕына ыччата хайдах хамныһыдьарын көрөрө туох куһаҕаный да өйөбүл буолара кэлэн оннук хайыыра. Дьэрэ, Иванна Павлова эппиттерин курдук Чысхан диэн Өймөкөөн улууһун ыччат онно устудьуоннар түмсүүлэрин салайааччыта буолаҕын. Эн бэйэҥ түмсүүҥ бэйэҥ түмсүүҥ туһунан кэпсээ. Биһи түмсүүбүт аата Чысхан диэн. Биһи түмсүүбүтүгэр хүрбэчэ отучча буолан барбыт. Эмиэ бэйэм оскуола эрдэҕиттэн маннык онно-манна сылдьар, онно-манна кыттар этим. Оскуолаҕа лидер этим. Ол иһин хаддара улуустар иҥин конкурстара буолар буллаайдьы. Онно барыларын көрөбүн, билсэбин диэби курдук ол иһин манна хайыырбар, маннык биир түмсүүнү оҥорорбор хаддара наһаа ыараханнары көрсүбэтэҕим. Билэр дьонум этэ, ону маннык буолар, үчүгэй баҕайы түмсүү баар, Зёма диэн диэн ыҥырабын. МК-мыт туһунан биһи МК-төрбүт, биһи баарбыт диэн диэн тураммын ыҥырабын. Уонна уопсай Зёма мероприятиелар бардахтарына уже бары харахтара умайар. О, дальше сыдьах маҕарабын, өсө туох буоларый диэби курдук хайаан инник элбээн-элбээн кыра-кыралаан. Ото Иван эссе бу үөрэҕиҥ таһынан үлэлиир эбиккин дии билбиппит. Ол үлэҥ туһунан кэсэ хайдах холур бириэмэҕин аттараҕыный, ан активисткаҕын, үлэҥ, үөрэҕин чэйти туһунан. Үөрэҕэ буоллаҕына өссө быраас киэнэ. Үөрэххэ үөрэммэт үөрэҕэ. Дьонаттан Нуччалыы эттэххэ тайм-менеджмент хайдах барар? Бириэмэни аттарыы туһунан уонна холобур эмиэ эн курдук буолуон баҕарар ыччакка сүбэ диэбит курдук. Мин бастакы иккис курс наар үөрэнэн тахар этим. Онно туохпут этэй расписание бытыйын хасырдааҕыстан биэс аҕаарга диэри диэбит курдук. Наар үөрэнэр үөрэнэр этим, гынарын оскуолаҕа сылдьан инник активистыр буоламмын хадара тугум эрэ тиийбэт курдук буолааччы. Ол кэнниттэн былырыын бу муус устарга одноклассницам ыҥырбыта. Онно тугу гынабыный диэбит курдук. Ол иннинэ Зёма туһунан башы билбэт этим диэбит курдук. Онно бастаан эппитэ киирэҕин да диэн, онно туох буоларый диэн ыйытабын буллай дии. Онно типа собраниялыы диэбитэ. Онно курдук тиийдибит, аан бастаан биэс эрэ этибит, онно курдук кыра-кыралаан билигин элбээтибит диэбит курдук. Онтон салайааччы буолан баран, бу төрдүс курска тахыппын кэннэ кэм маннык үөрэхпит циклынан барар. Ол аата биир предмет, биир дисциплинабыт икки нэдиэлэ буолар. Ону курдаһа сырда аҕыстан эбиэккэ диэри үлэлиибин. Ол кэттэн нэдиэлэҕэ үстэ-үчүөттэ бэйэм үлэбэр киэһэ диэри үлэлиибин. Бэйэм сахалыы шоп диэн интернет-магазиҥҥа үлэлиибин. Ол кэнниттэн бириэмэбин арыттаран бу репетицияларга, собранияларга, мероприятияларга барабын. Ол кэнниттэн киэһэ кэлэн онтон сырыы оҥостор. Дьэ, Иванна, нуучалыы эппиккэ дылы тайм-менеджмент туһунан сүбэҥ абаҥ иһин махтал. Онуттан Микита наһаа үчүгэй бүгүн ыалдьыттардаахпыт. Ол курдук эдэр ыччакка, устудьуоннарга холобур буолар оҕолор биһиэхэ бүгүн студияҕа кэлэн олороллор. Онтон билигин биһиги кыракый тохтобулга барыахпыт. Биһигини кытта бииргэ буолун, көрсүөхпүт. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Центр традиционной китайской медицины Пекина «Хуата». Дипломированные врачи, диагностика заболеваний, моксотерапия, гуаша, банки, все виды лечебного массажа, иглорефлексотерапия, электропунктура, арикопунктура. Якутск, улица Винокурова, 97. Телефон 26 00 91. Ленское объединенное речное пароходство приглашает для работы капитанов, механиков, помощников капитана-механика, рулевых мотористов, поваров судовых, матросов. Достойная зарплата, стабильная работа. Контактный телефон 408 009, добавочный 1261. Добавь вкус яркости. Посуда Шоп – лучшая для вашей кухни. Мы подаем стиль, грацию, целеустремленность, роскошь, внимание к деталям и ощущениям. Мы разные, но нас объединяет одно – Сэрбэкэ. Фасадная лепнина по ценам производителя. Лепнина из прочного и легкого полимера преобразит облик вашего дома. Подходит для каменных и деревянных домов, переносит усадку здания и перепады температуры. Комплектуем частные дома и общественные здания. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан. Уонна Дьэрэ, биһиги кэсэтиибитин салгыыбыт. Онтон мин доҕоттор, оттон бу бэйэҕитин, оттон бэйэбитин бары бу зёмаларбыт, патриоттарбыт диэммит оттон дойдубут туһугар үлэлиибит, хамныбыт, дойдубут иччитэ өйө-санаата тупсарын туһугар үлэлиибит. Онон оттон бэйэ үөрэххитин бүтэрэн бараҥҥыт оттон дойдугутугар иһин баран үлэлиир былааннааххыт дуо? Дойдубут хайдарын туһугар барар былаан баар, миэхэ баар. Аттаргыттан? Бар. Бар. Дойдугутугар бараҥҥыт үлэлиигит. Үлэлээн ба. Ой, наһаа үчүгэй диэ. Наһаа үчүгэй былааннардаах оҕолор. Онтон бэйэн төрүт дойдун хайдар ордук буллаҕа дии. Уотахта бэйэн дойдун хайдарын туһугар үлэһэрин тохтукаан уохтианын. Ото тугулары тыаҥ этэй, тугу хайыннарыаҥ этэй өссө күүскэ холуур бэйэҥ бэйэҥ улуускутугар. Чээнэ мин чээнэ туох чаһын биһиэнэ холуура Уус Алдан буолан будан чугас буллаҕа дьэһэ. Олин киирэ тахха буолан биһиэхэ хотуларга курдук, Бүлүү бөлөхтөргө курдук күүстээх түмсүү улаханнык ох киһини бу кэлэн бараҥҥын холобура Никита үөһээ бүлүүгүн кэлбэн үөһээ бүлүүгүн мытыйдахха үөһээ бүлүүгүн ол курдук Уус Алдан оҕотун батын кэлбэн Уус Алдаҥҥа мытыйдахпына улахан аҥаара диэбит курдук да хайыан хөп ол иһин буллаҕына мин холобура ыччаты кытта үлэлэһиэм этэ онно патриотическай хааны диэбит курдук сайыннарыкка күскэтик очичааһынан хамнаныам этэ бэт олус үчүгэй Онтон ким эсэтиэн баҕарар тугу хайыннара этигитий, уларытыы этигитий, бэҕэ тулуускутугар, тугар баҕар саҥа сүүрээн киллэриэххитин баҕараргыт буолуо. Кэлин. Ото мин идэбинэн холобура эдэр ыччаттарга маннык театр арыйыам этэ. Уонна антон халгыы маннык били гастроллуу игин холобура хамсатан фестивальдарга кыттан. Холобура били маннык олорон хаалбакка эми үлэн быһынан маннык эми активистан. На үчүгэй театр холуур тиибэт буолааччы хоро холууска. Холуур кинотеатр да бар, холуур туоҕара бар, онто инник. Холуура ырыа да өттүнэн химбир түмсэллэр, хайыллар. Оно именно бу театр өттүтүнэн холуур сайыннара. На үчүгэй баҕа ханаалаах эбит. Дьара Никита, Никита. Дьэ, кумаахабын гэнэстэн эрэ. Дьэрэ, Билигин буллаҕын оттон Эдэр ыччат билиитин тургутан көрүөхпүт. Дарын. Билигин төһө элбэҕи билэллэрий, аннаттан кургузордара төһө киэҥи көҥүллэннэри кэлэхпит. Ата билигин илиибитин көтөҕөбүт. Ким бастакы? Бэйэбитин кытта көрөхтөһөбүт Ким даҕаны миэстэтиттэн харлаабат. Харлаабаккыт, аха. Турукка Илиигитин унаат. Мин Дьүллэр киһи буолабын. Ким бастакы ууммутун. Ана ааҕаҕын. Мин ааҕабын. Чэрэ. Бэҕэтэ очкоҕа ааҕаҕын. Маҥнайгы Мин ким ыйытыы. бастакы хайаабытын этиэм. Чэрэ, барда. Аан бастакы Азия оҕолоро норуоттар икки ардынааҕы оонньуулар хас сыллаахха буолбуттарай? Ыытыллыбыттарай? Дьэрэ? 2012-де. Ох. 2004. Эй, жоқ еттік. Табырын боларгын. Аҕыс сыл булуут. Арыы эрдэ, өссө эрдэттэн буолбута. 1990 Тоҕон төт. Аха. Хажайбаанна маҥнайгы баалы бәтигэ суруйдуна. Сахалартан бастакы композитор ата ким диэни? Сергей Зверев. Ох. Сергей Зверев композитор буолбатаҕа. Дьэрэ, арыы чэпчэтэбит. Марк Николаевич ага. Жирков. Жирков. Марк Николаевич Жирков диэн. Ага. Мен психолог көрдüm. Хирбари билигин Александрга Хаскаҕа рейсерна хаусыйты болуға. Саха сиригер аан бастакы алмааһы хас сыллаахха булбуттарай? Дьэрэ? Дьэрэ геолог геолог буол. Отчисление. То мин геолог нефть газ эттигер инин. Кристалларын көрөр олорор буолтахтар. Ой, ой, итирге дәрер ол. Бастык алмаз буллаҕына Хас сыллаахха булулду? Эһим эппити так. Хас сыллаахха булулду? Тыһыынча 900 Ээ, отой, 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 отой ыраах 1900 чордон аҕыс сыллаахха. Ох, тоҕус сыллаах буолбута. Тыгынчы тоҕус сүүсчэрдэн тоҕус сыллаахха Бүлүү эбэҕэ булбуттара аамаҥнай галма. Ким да баал ылбат. Аны яханья кийди кэлиэҕэ. Дьэ салгыы бардыбыт. Билигин оттон хас биирдии улуус гиэрбэтигэр туох маарыннаһар бэлиэ баарый? Дьэрэ? Дьэрэ бастакы. Сэттэ таас бар. Тааста. Хэттэ алмаас. Алмаас. Тугу бэлиэтииллэр ити? Тугу Дьэрэ? Чэ иккиэн да буоллун. Хэтте народ. Хэтте народ. Молодецтар. Биир диваалаҕыт. Эбээннэр, эбэҥкилэр, сахалар, долганнар. Чүкэгир. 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 Аха, бүтүн долганнары. Чукча уонна нучча боло. Чукча, нучча. Молодецтар. Сетте. Биирдии баал Дьэрэ биирдии баал ылдыбыт. Билэн бу. Дьараттан Өлүөнэ эбэ кэнниттэн Саха сиригэр саамай уһун ханнык оттон өрүскэлэри уһунунан Өлүөнэ эбэ кэнниттэн. Өлүөнэ кэнтэн. Өлүөнэ эбэ кэнниттэн. Биһаами биллэр. Дьэрэ тоҕо кэлээйилэр үс эбэлээх, үс өрүстээх. Улус. Бүлүү. Бүлүү эбэлэр. Бүлүү Алдан. Тон бу арый Иваннаҕа сыһаннаах соҕус ыйытыы булу. Сахалартан бастакы быраас аата ким диэни? Дьэрэ, история, медицина историятыгар иһин биир үөрэппиттэрэ буолуо. Дьэрэ, Иванна эмиэттэн стипендияҕын кыратык. Ол тоҕо стипендияны тутулу. Прокопий Нестерович Сокольников диэн. Арыйдыгар Арыйдыгар Дьэ, оттон бары ыччаппыт, ыччаттарбыт Саха сирин, Саха Республикатын ыччатын министрэ кимий? Ыччат министрэ. Дьэрэ? Петр Витальевич Шамаев. Молодец. Петр Витальевич Шамаев. Дьэрэ. Аха. Максим Киревич Аммосов атынан Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет ректорын аата ким диэний? Анатолий Николаев. Анатолий Николаев. Э, Николаев. Анатолий Николаевич Николаев. Жаттан арый билигин бу сэргэ тоҥҥу итэҕэлгэ сыһыаннаттан урукку саха үгэһигэр олоҕугар сыһыаннаах ыйытыгалиаҕа. Бу билигин ханнык ыйый билигин? Муус устар. Тоҕо муус устар диэбиттэрий? Тоҕо етер Тому устар бу Муус ыам ыйыгар устар. Эбээ муус. Тоҕо муус устар ый диэбиттери биһиги өбүгэлэрбит дьэрэ? Дьэрэ. Дьэрэ. Кулун тутар муус устар ыам ыйа. Туох тиһаныгыр холобур. Дьэрэ. Муус устарга бэлэмнэнии да. Импровизация да. Дьэрэ. Ата арай кыратык маннык тухтаатахпытына. Муус устар диэн аатыгар дьэрдьэ. Ото муус устар. Маннык диэн отор. Былырыттан сахалар кыстык дьиэлэри туох диэний? Кыстык дьиэлэри. Балаҕан. Балаҕаҥҥа. А балаҕаҥҥа түннүктэрэ муус буолар, ол муустара ууллан. Вот. Муус түннүктэрэ түспүтүн стипендиятэ дьэ. Сахатын учууталга кэпсээбитэ. Муус түспүтүн кэнниттэн туоһу иилэллэр, эбэтэр ынах хабаҕын хатаран бараннар түннүктүүллэр диэн. Дьэ, оттон саха халандаарынан саҥа сыл ханнык ыйынан саҕаланарый? Саха халандаарынан. Саҥа сылда. Саҥа сыл. Саҥа сыл. Хаҥа дьыл курдук. Бэс ыйы. Алах, бэс ыйы буолбатах. Кулун тутар. Саҥа сыл саҕаланар бит хаҥа дьыл диэн. Саҕаланар ыйа. Сахаларга. Ото ыһыах бэс ыйы. Чэпчэчи биэрем. Билигин биһиги битиэки олоробут. 12 Ыам ыйыттан. Ыам ыйыттан аҕалар. Ыам ыйын хирбэкки күнүттэн хагаларгаттан сайын кэллэ диэн сайыннан хааланнар пиях саҥа сыллар. Булар онно кетеллер. Ата бу биэриге кэлэҥҥит бу ыччат кэлэҥҥититтэн арый тугара биллигит, Элбэҕи биллибит. хаҥаттыгыт. Антон бу студионнарга уонна Зёмаҕа киириэн баҕарар оҕолорго тугу эбэлитигити? Эбин да? Оттон киирэн баҕалаах оҕолорго. Аха. Түргэнник киирэн Түгэни мүччэ тутуман. Бастан туран тиэхпин баҕарабын. Устудьуон олоҕо диэн хаамай биһиги кэрэ, оннуттан умнуллубат сылларбыт буолалар. Ол иһин харса оһох Уонна өр токуйдаабат. Киирэн баҕарар, Өр токуйдунума. Олор хэмэй баҕай оҕолор бааллар диэбэт ыччаттар. Киирэн баҕарар, эбэтэр кимтэн ыйытыан, ханна кэлиэн билбэт. Оннук оҕолорго тугу хүбэлиэ этигитий? Аха, тон холобура. Социальный ситим нөҥүө холобура булуоххутун сөп. Биһиэхэ холобура ВКонтакте уонна Телеграм нөҥүө ханнык улуускунан оннук булуоххун сөп. Ол курдук Ойунского сүрбэһэтитигэр куруук барбыт мусор ирбитте. Чэҥин кылгас тохтобулга барыахпыт. Биһини кытта бииргэ буолун. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Ключи от квартиры в студию. Квартиры студии на улице Воинской. Отметьте новоселье уже сейчас. Дом сдан. Застройщик СПЗ ДСК-1. Вспомни, что тебе говорили, когда ты решил открыть бизнес. Кастомные украшения, да кто это купит? Но ты не слушал. Ведь ты все делаешь не так. Продолжай. Регистрируй бизнес с Альфа-банком и открой счет с бесплатным обслуживанием. Альфа-банк – лучший банк для бизнеса. Мы подаем стиль, грацию, целеустремленность, роскошь, внимание к деталям и ощущениям. Мы разные, но нас объединяет одно – Сэрбэкэ. Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Добавь вкусу яркости. Посуда Шоп – лучшая для вашей кухни. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Дьэрэ өссө төгүл үтүө киэһэннэн дьоллоох Дьокуускай куорат, үтүө киэһэннэн Сахабыт сирэ! Эһигини кытта Никита Никитовна Зоя Сылгытова. Уонна биэрии. Уонна биэрии. Онно билигин оттон биһиги студия ыалдьыттарбытын көсүөххэйиҥ. Ол курдук, биһиэхэ олус үчүгэй ыалдьыттар кэлэн тураллар. Федоровтар дьиэ кэргэттэрэ өссө кинилэр кыракый өссө ыалдьыттаахтар. Кыракый уолларынаан кэллилэр. Чэҥин доҕоттор студияҕа киириэххэйиҥ. Дэрэ, үтүө киэһэннэн. Олус үчүгэй эдэр ыал биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Бэҕэтин, баһаалыста, көрөөччүлэрбитин кытта билсиһиннэрин. Мин аатым Мин аатым Федорова Даяна диэн. Билигин буоллаҕына Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университетка инженерно-техническэй институтка магистратураҕа бастакы курска үөрэнээччим. Мин аатым Федоров Проня. Ылаҕата буолабын. Технологическай техникумҥа үөрэнэ дьон билигин поварга иккис курс. Онно бу буолбут Кими атын? Дьэрэ. Атын ким диэний? Атын кими? Федоров Айырхан диэмин де. Долгуйар быһа. Хас саастааххыный? Хас саастааххыный? Молодец! Дьэрэ, хаһан хайдах хаҕаламмытай, хаһыс курска, хайдах билсибиккитий? Чай уонна. Ол хайдах этэй? Биһи буоллаҕына кэргэмминээн 2016 сыллаахха республиканскай лицейгэ тэҥҥэ үөрэммиппит. Атын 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 класстарга диин онно онно сыдьаарын билсиспиппит. Тэҥҥэ хайа бэйэ-бэйэбитин билэн, кэпсэтэн 19 сыллаахха атырдьах ыйыгар ыал буолбуппут. Онтон холобур хайдах диэххэ эдэр холобур бу үөрэнэ сылдьан устудьуон ыаллар туох уустуктары көрсүбүккүтүй туох ыарахаттар бааллар этэй Туох ыарахаттарда? Эрдэ бу ыал буолан үөрэххитигэр үлэҕитигэр мэһэйдэппиккит дуо? Туох диэххэ Бағалаах киһи бағанааттар диэххэ буллар. Кыһалҕа бар буллар кыайыллар диэбит. Бэйэбитин өйөһөн, өйдөһөн диэбит Бу уолбутун иттибит, билин да иитһэддэбит. Уһуйааҥҥа сылдьар, тэҥҥэ биһиги үөрэхпитигэр үөрэнэбит. Отохолор бу уһуйааҥҥа барыан иннинэ хайдах ким көрөр этэ, хайдах кими көрдөһөр этигитий? Мин ийэм көмөлөспүтэ. Ото биһи уопсайынан төрөппүттэрбит адьаха өйөөбүттэрэ. Иккэмититтэн өлһөн барҕа махтал диэн улахан махтал. Адьахай көмөлөспүттэрэ. Уолбутун үөрэнэр кэммитигэр ийэн көрөр этилэр. Антон мин Хүрбэ сыллаахха кини биһиэхэ кэлбитигэр мин биир сыл академ уламмын олорбутум үөрэхпиттэн, онтон биир сааһыгар үөрэн тахпытым. Аха. Онтон колор бу устудьуоннар оҕолоро уопсайга олоро сылдьыбыта дуо? А, туох диэххэ. Аха. Нуччалай тахха с корабля на бал диэххэ Аха. Били туох диэххэ да. Төрөөһөнү барытын бииргэ бииргэ төрөөбүппүт. Отой процессе дьүдүн диэххэ наада. Уонна сразу туох диэн Прокопий Федоровтан ыал аҕа баһылыга Ренер Дурдата хаққата Дьокуускайдааҕы технологическай технологическай сервис техникумун иккис кууруһун устудьуона эбиккин. Ити үөрэҕин идэҥ туһунан кыратык кэпсэтэ түһүөххэ эрэ. Мин специальноһым повар-кондитерден буолар. Ва, дача торт астык. Ага. Үксүн үчүгэй үөрэх практически үөрэтэллэр. Үксүн ол иһин киһи илиитэ барар. Түргэнник кирэр практически. Дьиэ ҕарта хастыгын? Кухня киниэнэ. Кухня киниэнэ. Пирожный бөҕөстүр. Больше пирожный буотах. Илиитин хайаан атын били боростой аһылыгы буолбахха рестораннарга, кафеҕа аһыыр аһылыкпытын билээтэхпитинэ, ону дьиэҕэ бар буолуохпутун сөп. Проня хайыр билэр Хаамар Сүүрэҕин Кырачаан ыалдьыппыт хаамтын. Уонна тохтох. Оо, куотта куот. Онтон холобур дьэ наһаа үчүгэйдик төрөппүттэрбит көмөлөспүттэрэ диэтиитти. Онтон холобур оннук хатаммат буоллаҕына дьэ бу устудьуон сылдьан ыал буолбут холобур эдэр ыччакка туох эһи сүбэлиэтигитий? Оттон Эдэр ыччаттарга дьэ. Ото Отой таптал диэн баран сылдьаллар отой мэһэйдэппэппит дииллэр, үөрэхпитигэр ону таһынан үлэлиибит дииллэр уонна өссө бу эрдэ холобур ыал буолбуттар онно тугу сүбэлиэтигит? Дьигинэ инник туох эдэр ыалларга адьаха элбэх поддержка бар. Олус элбэх. Ол курдук бу биһи уопсайбытын этиэххэ наада холобура биһини ол Хотугу Илиҥҥи федеральный университет биһини поддержкалаан өйөөн төһө даҕаны бу аҥарбыт холобура мин атын техникумҥа үөрэнэбин бу Даяна буллаҕына университекка үөрэнэр ону условияларынан Уопсайгыт иин барыта бу холобур оҕо уһуйаан эмиэ ХИФУга да Оннук баар. Оннук баар аха. Ол гынан эрэн биһи уолбут буллаҕына атыҥҥа сылдьар. Уонахсыз корпуска олоробут. Нүөмэрдээх. Ажахы үчүй уопсай дьаханаада. Ото холобур бу уопсайынан дитэххэ бу Хотугулуун Иҥҥи федеральный университет устудьуоннарыгар да буоллун, үлэһиттэригэр да буоллун, үрдэ улахан өйөбүлү оҥорор, үрдэ улахантан условия оҥорор диэххэ наада, нууччалыы эттэххэ. Холобур Прокопий эссе атын үөрэх диэ, холобур эһиэхэ уопсай биэрэн, бу ыал курдук олордуннар диэн, олус үчүгэй диэ. Ну, например, буоллаҕына эдэр ыалларга онно туох баар условия барыта баар диэххэ наада. Бэйэбит Анастасия Николаевна диэн комендаммыт дьахай поддержкалыыр эдэр ыаллары уонна биле Түгэнинэн туһанаҥҥын камера көрөн баран махтанан кэбиссиэ. Истиэн көрөн үөрэрэ буолуо. Хатаха хаһыра барыта көрөн олорор. Уонна инники былааҥҥыт холобур тугуй, тугу былаанныыгыт? Оттон этэҥҥэ үөрэхпитин бүтэрэбит эбитэ буоллар диэн. Эһиил иккиэн бүтэрэбит. Ээ, тэҥҥэ. Тэҥҥэ бүтэрэбит. Эһиил онон үчүгэй үлэ булунан. Тэҥҥэ үлэлээммит. Онтон бу Прокопий уонна Даяна Отон аамаҥнаттан хараххытын бэйэ-бэйэҕитигэр хатыыргытыгар хайдах атай хайдах бисиспиккитий? Хайдах атай Ыарахан это. Эр киһи маҥнайгы хардылахтаах буолла. Эр киһи Бары оттон эдэр оҕолор, эдэр кыргыттар, эдэр уолаттар. Аха. Хайдах дьэ бэйэ-бэйэҕитин талан ылбыккытый? Оттон туох мин Били туоххатай? Үөрэх күһүн үөрэх аҕаланыытыгар маҥнайгы туохха? Саатын атын үөрэхтэргитте. Дьэрэ хайдах көрүстүгүт? Курска. Э, хуох туохха лицейгэ көрүстэхпит. Мин онус класска хаҥа үөрэнэ кэлэбин. Туохтан улуустан кэлэбин үөрэнэ уонна Даяна онно 11 класска үөрэнэ сылдьар. Мин онно кэлэбин күһүн онно ол Хытыгар кумурахтаан. Дара Даяна, тута билээтин дуу эбэтэр атыттар талатыйан. Тала түһэр инден олох даҕаны. Хадавар кесе. Олох даҕаны хайаабатаҕым диэхэ. Наадыйбатаҕым. Олох наадыйбатаҕым. Оннук маннык ханаан да суох этэ. Вот, ону аан бастаан көрсөн баран Тоха улусаҕа баран истэхпитинэ ханан барабытый диэн подругабыттан ыйыппыппар кэргэним билиҥҥи кэргэним буллаҕай бу манан барыахха диэн эппитэ ону соһуйбутум аҕай Ону бу биһи класспыт оҕото да диэн Оччоҕуна оскуола үөрэнэ сылгыдар бистэххиттэн. Партаттан. Партаттан дьэ. Иккиэн чоҕуна биир улустан сылдьаҕытта. Ахо. Ханнык улуустан сылдьаргытый? Мин Ньурба улууһуттан сылдьабын, Хаҥалас дэриэбинэ. Мин була Бүлүүттэн сылдьабын. Бүлүүттэн дьэ. Ээ, чугас, чугас толорбут эбикки Бүлүү бөҕө Уонна дьэ дьоллоох Дьокуускай куоракка кэлэн көрсөммүт таптаһан диэн оннук диэ Микита. Дьоллоох Дьокуускай. Микита баба ыйыталаран кыыстаахха да тэйэн Итый буолара. Итый буолан. Э, Микита туох буола звезда хаҕыскында билигин үөрэххэр буо. Телевизорга көстөр уол индилер буола да. Эптэ битте Кытыраары гынным. Аха. Онтон холобур үлэҕитигэр бу үөрэххитин бүтэрэн, ордук холобур улууска, бэҕэт улууска барыаххытын баҕарабыт кимиэхэ бит, эбэтэр куоракка хаалыаххытын туох Тугу былаанныгытый? Туох диэххэ бу биһиги үөрэнэр хайысхабыт билигин улуустарга уопсайынан үлэ буларга уустук диэххэ олин куоракка хааларбыт буолуо диэн Уоттан повар диэн наһаа үчүгэй дьиэ бэйэҥ туора кэлин холобур кафе думаннык ресторан иин курдук это мечта курдук тынычыл эттэк ханнык баҕаһына бар да Онтон 100 процентан 10 бырыһыана баар диэххэ. Арай, э, Даянаҕа ыйытыы, арай дьэ Мишлен рестораныгар ыҥырабыт ханнара то омук иригер диэтиннэр. Бара ыытаҕын да, отой бассаҕын. Ыытыам этэ. Да? Ну, бэйэм да бассыам этэ дии саныыбын тоҕо диэтэххэ киниэхэ эмиэ поддержка надо буоллаҕа дии. Өйөбүл. Мэддьи бииргэ. Мэддьи бииргэ. Махтанабыт, батта Никиталин, бу Федоровтар олус үчүгэй эдэр, наһаа үчүгэй эссе бу кыракыйдаахтар кэлэн ыалдьыттаабыт кытыгар. Уонна билигин Микита. Кылгас тохтобулга барахпыт. Бииргэ болохха. Болҕойуу тохтобул. Уонна хаһан, уонна Я уверен в своем выборе и знаю, что у моей семьи надежное будущее. Будущее с Аргыс Кредит. Аргыс Кредит. Накопление для будущего вашей семьи. Вспомни, что тебе говорили, когда ты решил открыть бизнес. Кастомные украшения, да кто это купит? Но ты не слушал. Ведь ты все делаешь не так. Продолжай. Регистрируй бизнес с Альфа-банком и открой счет с бесплатным обслуживанием. Альфа-банк – лучший банк для бизнеса. Ключи от квартиры в студию. Квартиры студии на улице Воинской. Отметьте новоселье уже сейчас. Дом сдан. Застройщик СПЗ ДСК-1. Мы подаем стиль, грацию, целеустремленность, роскошь, внимание к деталям и ощущениям. Мы разные, но нас объединяет одно – СРБК. Добавь вкусу яркости. Посуда Шоп – лучшая для вашей кухни. Болҕойуу тохтобул. Тэрээсси биирдэ үтүө киэһээннэн Хахабы сирин олохтоохторо хас бээтинсэ ахсын ыытыллар уонна биэриигэ ыытааччылар Зоя Сылгытова, Никита Янитов. Дьаттан бүгүҥҥү оттон биэриибит уонна биэриигэ уонна хаһан диэн тиэмэ тула кэпсэттибит. Ол курдуктан биһиэхэ эдэр эрчимнээх саастан эдэр ыччаттар кэлэннэр бэйэлэрин тустарынан бэйэлэрин оттон устудьуоннуур сылларыгар тугунан дьарыктаналларын, үлэлииллэрин, үөрэнэллэрин, ону таһынан оттон бириэмэни хайдах аттаралларын туһунан чугата кэпсээн бардылар. Уонна оттон эдэр саастарыгар бэйэлэрин сүрэхтэрин холбоон, таптаһан ыал булбут Федоровтар дьиэ кэргэттэрин кэлэн үчүгэй баты ыалдьыттаан бардылар. Онон оттон бу биһиги биэриибитигэр кэлбит ыччаттар эрэ баар буолбатахтар. Күндү оттон бу киэҥ Сахабыт сиригэр инник элбэх ыччат, инник эдэр саастары холбоспут элбэх ыал баар буол диэн бигэ эрэнэбит. Оннук. Ото иккисен холобур киһи үөрэн сылдьан билсэр, көрсөр, доҕордоһор дии, онно ыал буолар. Аха, уонна билигин Микиитэ биһи наһаа үчүгэй ыалдьыттаахпыт. Аха, Ата билэллэрэ буолуо билэллэрэ буолуо. Сулус саҥа тахсан эрэр социальнай сеттерге араас элбэх оттон тахсыбыт, тарҕаммыт. Тарҕаммыт, хас биирдии киһи истибит. Куолаһынан эссе кыыс сүрэх кэрэҥэр бу кыталыктар сүрэхтэрин аймаабыт диэтэхпитинэ хыыспаппыт буолу. Хыыспаппыт атай. Онбут харахтар. Ырыатын киһи бээ хачыйдаабыт этэ. Жол диэн буту. Чэн этиме. Нэтим. Дьэ оттар студияга көрсүөххэйиҥ Максим Дмитриев. Түгэннэ. Түгэннэ. Тон Макс бэйэҥ антан сылдьааный. Оттон бу ырыаҕын бу ырыанан аттан хайатаан ол ньына сырылар бааллар этэ. Мин бэйэм оттон Үөһэ Бүлүүттэн төрүттээхпин. 1909 Үөһэ Бүлүү төрөөбүтүм. Оннуттан Манна Дьокуускайга улааппытым. Дьокуускайга улаатан оскуолабын бүтэрэн, студеннаан бүтэрэн, оттон студенныы сылдьаммын ырыа суруйан хаалаабытым. Уонна оттон оннук курдук тэһин киэҥ элбэх ырыа суруйбутум. Онтон онтон тахсыбыттар иһин бааллар. 5-6 ырыа сүрдээҕин таххыбыта буолуо. Оннуттан бэйэм толорбут ырыаларбыттан бу иккис ырыам буолуо. Былырыын тахсыбыта. Үксүн оттон тылбаастыгын мунахти. Үксүн оттон аһаа тылбааһынан дьарыгырабын. Нууччалыыттан буоллун, омук ырыаттан буоллун. Ол эрэн оттон бу ырыаны бары тылбаас дииллэр. Ол эрэн тылбаас буолбатах диэхпин баҕарабын. Бу буоллаҕына оттон бэйэтин перевода буоллар буолар буола дьэ. Перевода буола подожди диэн. Шыда диэн. Да. Аха. Ол эрэн оттон миэнэ була дьол диэн. Дьол. Миэнэ буллаана атын ураты тыыннааммын, бэйэм хайдах көрөрбүнэн уруйаммын таһаарбытым. Уларытан холобур биэрэн. Ата холобур киэрэн хуруйары кинде ордахыттан да болун да. Студенный жанаттан бу ырыаны холобур хуруйаргар, оннаттан ыллыыргар маннык алах бара хаала диэн Атар хаала диэн аабытын да. О, энник боло диэн аабатаҕым. Бэйэн ис дууһабыттан, Мен оннук Оҕордахпыттан ис дууһабыттан ыллыыбын. Онон ник оттона Татаргаммытыгар киһи үөрэр булла тэһин биир. Дьон киһи ыллыырын көрөр эбит, истэр эбит, сэргиир эбит диэн. Көрөн билэллэр дэттэн билигин. Уссаҕа. Оннук хоҕа. Ырыаҕынар холобур билэллэр да тыаһаатаҕына. Оннук курдук аа. Тоҕо диэтэргэ ото обложкатыгар сирэй харах уоҕа этэ. Хотор бар буолуо индери. Хотор баардар бар буолуо. Фотосессиялаан угуом ин. Оннук курдук. Дары тахха дьаһанаабы пуохтаахтан оруйолор оран. Да, ото бастык ырыаҕын өйдүүгүн дуу? Ата өйдүүгүн туох туһунан этэй? Сүрдээх элбэх ырыаны хуруйбутум. Оттон хас биирдэ туһаха киһитэ барыта таптал туһунан хуруйа дьууппуохтаах. Миэнэ сүрдээх элбэх хайысханан этэ таптал туһунан буоллун, дьол туһунан буоллун. Онотон ол тылбаастартан эмиэ бааллар. Эссе биһи кэриэти билэбитэ. Саха көрдөрөр иһитиннэрэр хампаанньаҕа үлэлиир Амор. Ол кими эйиэхэ? Бирге төрөөбүт убайым. Амор Алексеев бата? Роман Алексеев бирге төрөөбүт убайым. Бирге төрөөбүт убайын. Ээ, отой дьиэ кэргэнин, ото маннык туох дии, бу бииргэ төрөөбүттэр. Ну, что это творческий. Творческий, ага. Ата Макс, Айар куттаах дьоннор. Буолар эбиккит. Ырыа хуруйаргар, ырыа томатыыбын ыллыыргар даҕаны иэйэҕэйдэх киирэри. Туохтан холобур ырыһыттар, хорох ырыһыттар айнаатахпа дииллэр, хорохтор тоҥнохпуна бустахпына диэки да хайдах киирэр? Хас биирдии киһиэхэ иэйэ олох атыннык киирэр. Сүрдээх оттон күлүүлээх да түгэннэр бааллар иэйэ хайдах киирэрэ диэн. Миэнэ буоллаттан сүрдээх боростуой чуумпуга диэххэ да да. Чуумпуга соҕотоҕун олордохпуна, ырыа иһиттэхпинэ тутатына оттон туох баар тыл өс барыта төбөбөр көтөн киирэр, оннуттан суруйбутунан киирэн барабын. Түгэни мүччү туппакка хуруйан иһиэххэ наада. Оннуттан барытын бүтүһүгэр оттон холбоон, эн биир туора тахсан кэлэр. Э кэлин хоруном диэтэххэ умнуллан хаалара буолу. Отон хака киһитин быһытынан айылҕаҕа холобур ойуурга эн сылдьан булкалка сылдьан киирээччи да. Хомойуох иһин булкалка сылдьыбаппын. Балыктааһын ыраха. Дьон араас Аннык буолар аттын. Ото ыйыттыбыт да ханна үөрэнэҕини бээн билсиһиннэр көрөөччүлэр бүтэр биһиэхэ эмиэ. 2019 сыллаахха Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет юридическай факультетын бүтэрбитим. Бүтэрэммин Российская армияҕа хулуспалаан кэлэммин билигин оттон Атол кэнтэн дойдубар тахсан үлээбитим ити баарын передача курдук дойдубар тахсаммын оройуонум дьаһалтатыгар үлээбитим. Ол кэнтэн кэлэммин билигин Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор дьаһаҕар кутта хуох буотун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет колледжа. Билигин отпускам Ол иһин отто бу батик беребин аттаран кэлэммин турабыттан сүрдээҕин үөрөбүн. Отпускар өттө ырыа хоруйуоххун күүтэр курдук буот. Хоруйуоххун хэпте. Хурулла турар, постоянно. Да, на чугай ди. Холобор хорох айар куттаах дьон э бу хыл отой хайтуора буолла. Э инде биле хайыллар. Ыраға жан хыталлар. Онта иеха Иэйии кэл да кэл буолар да? Кэлэр оттон. Кэлэр кэмин туһанан иһэ Амор арба эмиэ ыллыыр дии. Амор ыллыыр. Оҕор даҕаттан бастатан туран рэп хайысхатынан ыллаабыта. Ол кэнтэ бу кэнники кэмҥэ ити сүрдээх эмиэ шүдүк таһаарлаахтык ыллаабыта. Оттон убайыҥ убай быһыытынан ырыаларгын игин төһө оннук критикэлдиги диэхэ. Ону көннөр, ини гынин дии. Хоо, кини уллаттан бэйэтэ эмиэ били творческай киһи буолан свобода творчества диэн эмиэ үрдээх үчүгдүк үрдүктүк тутар. Онтон бэйэҥ хайдах аныыргынан, бэйэҥ хайдах көрөргүнэн барытын таһааран истэн түһүбэлиир. Өрүү үһүбэ ама буолар. Ото дьоҥҥут холуурдуох киллэрин хаачыга диэн убайа да ыллыыр, холобур ыытааччы, быраата даҕаны, үҥкүүһүт, ырыаһыт, дьэ бу асналлар, киэҥ тутталлар, үөрэллэр бу. Оннук буолла. Ийэбит өрүү биһиэхэ поддержка буолар. Билигин эмиэ оттон көрө олорор буол диэн эрэнэбин. Онуттан өрүү оттон ханна да буоларбыт, ханна да тиийдэрбит өрүү оттон сибээскэ баарбыт. Антон, туох этэй? Ыллыгын, юрист үөрэхтээххин, өссө государственнай тэрилтэҕэ үлэлиигин. Өссө ону таһынан тугунан дьарыгыраҕыный? Мин буоллаттан быйылгыттан диэххэ наада дуу, былырыыҥҥыттан диэххэ наада дуу, спортивнай күрэхтэргэ, хапсаҕай күрэхтэргэ комментатордыыбын. Аа, сидиэ, хайатай. Онтукам оттон быйылгыттан саҕалаан оттон салгыы баран иһэ диэн бэйэм эмиэ эрэнэбин. Элбэх күрэхтэһиини иилээн саҕалаан ыытыам диэн бэйэм Хаста хайысханан хайдарын иһэрэбиккин дии, олус үчүгэй. Туох ситиһиилэри баҕарабыт, туох бар саҕалааһыҥҥар. Оттон дьэ бу баран Микиталин эппиппит курдук, кэрэ кыыс дьэ кыталыктар сүрэхтэрин аймаабыт үһүгүн. Онтон бэйэҥ тус олоххор ыалгын доо, кыыстааххын доо. Семейное положение холостой диэн. Чэрэ, кыргыттар, төлөппүөн нөмөрө билигин тахсыа, краш. Дэбэлиибин. Ожа хуох те хаха хера бары көрдөҕө дии, кыа хуох тиэпин билин же нучалы та атака бөҕө буолар болбутун. Буолары буолаттан Макс, бу дьол диэн ырыаҥ үрдээх үрдүк таҕыста бар дьоҥҥо билиннэ. Онно биһиги салҕыы өссө қан ырылары күүтэбит да, ник таххар ырылары. Күүтэн. Буттан билиҥҥи туругунан эмиэ икки хайысханан хайысханан үлэ бара турар. Икки тус-туспа суолталаах эмиэ ырыалар суруллубуттара. Билин оҥоһуу процеһыгар дьаллар. Сотору кэминэн оттон күн сирин көрүөхтэрэ. Аранжировкаҕа ырыаны таҥан таһаараргар кимнээх көмөлөһөллөрүй? Оттон миэхэ өрүү көмө буолар оттон Андрей Васильев Айастаан диэн Ньурба ырыаһыта баар. Эмиэ сүрдээх бэйэтэ элбэх үчүгэй ырыалардаах, бэйэлэр студиялаахтар. Оттон өрүү киниэхэ тиийэммин аранжировкатын оҥотторобун, киниэхэ тиийэн запистанабын, Онно онно курдук. Антон дьэ, Макс, хаҥа хаҕалаан эрэр, бу сынан тон оскуоланы бүтэрээт даҕаны олох, улахан олоххо үктэммит дьоҥҥо, устудьуоҥҥа, бу хаҥа хаҕалаан эрэр, ырыанан тойугунан дьарыгыран эрэр дьоҥҥо, спортсмеҥҥа, нарга да буоллун, туохтан хаҕалыахтарын нааданый? Туох үбэни биэриэҥ этэй? Оттон хас биирдии киһиэхэ иһин биир сүбэни туспа биэрэр ордук. Барыларыгар биир халыыпка биир сүбэни биэрэр эмиэ сыыһа дии саныыбын. Ол курдук оттон түгэни мүччү туппакка барытын туһанан иһиҥ. Оннуттан өрүү үөрэ-көтө мичилийэ сылдьыҥ. Хомойо хатааман, хомойдоххутун оттон этэргэ дылы Түргэнник аһардын. Түргэнник барытын аһаран иһэр ханаада. Онуттан өрүү олох үөһүгэр буолуҥ диэх баарым. Ото бу дьол диэн ырыа туох диэххэ эбит нуучалыы феномена бачча популярный буолбут эн туохха дии ханыгыный? Мин ханыахпар оттон ити үксэ элбэх эдэр ыччат социальный ситимҥэ кэрчик видеолары таһааран хайаата дии санаатым. Оннуттан кинилэр били Эн биир отон дьоллоох түгэн диэн хас биирдии киһи баар буолла. Ол дьоллоох түгэннэрин барытын сүрдээх үчүгэйдик барытын биир кэрчик видео оҥороннор таһаараннар билэр. Хас биирдии киһи били көрөр буолла холобура. Кини дьоллоох түгэнэ хайдаҕа эбитий, оо үчүгэй баай эбит, мин эмиэ дьоллоох түгэн мин эмиэ таһааран көрдөрүөхпүн баҕарабын диэн сиэттэрэн сүрдээх элбэх киһи оттон видео устубутугар бэйэм сүрдээх үөрбүтүм. Ата холобура элбэх баайы киһи ырыаҕын биллэ, элбэх баайы киһи киһи ырыаҕар ырыаҕын ити бэйэҥ эппит кэрчик видеоларыгар туһанна. Онон туһаммытыгартан хайдах этэй бэйэҕэр? Соһуйбутум диэххэ наада. Олох сүрдээх тэтимнээхтик элбээн барбыт ахсаана. Хаатар билим бытааннык буолбакка, сүрдээх тэтимнээхтик биирдэ дөмүтүм уже үс тыһыынча кэриҥэ киһи устубут этэ. Ол кэнтэ араас ол бу мероприятиеларга ыллаатым, хайаатым эмиэ эмиэ көстөн, хайаан Эмиэ ол кэнтэн туспа эмиэ видео уһуллубута. Кэпсии тур, мин ол бириэмэҕэ күндү көрө бүгүн мин ыалдьыттарбытын баһаалыста студияҕа кэлиҥ билин олус үчүгэй ырыаны истиэхпит. Иннин хоту баран иһэр буоллаа. Махтал. Бүгүн доҕоттор. Барын күлүөхпүт, үөрүөхпүт, көтүөхпүт. Хаха көрдөрөр иһитиннэрэр компаниятыгар Максим Дмитриев Дьол диэн ырыата билигин сүрэхтэниэҕэ күн доҕоттор оттон Максим Дмитриев ылбаҕай ырыатын икки чуркугаахытынан истэн сүрэххитин хылаанньытыҥ диэппин Дьэ. Дьэ. Түүн учумпуга хоспор сытан мин саныыбын Дьол диэн бутугуй ким этиэҕэй, ким кэпсиэҕэй Мин өйдөбүлбэр дьол диэн бу курдук хас биирдии түгэни сөпкө туттуу хомолтону кыйдан кыраттан да үөрүү Арасатыҥа аралдьыйбакка, сылгын сорукун мэнэ ыыппакка, барытын ситтиһэр, уоскулаҥы ситэр. Дорум дьолуам сай, иннигэр турар табырыны тай, судургутук олоҕу көрдөххө, бука барыта бэйэҥ илиигэр. Кыраттан үөрэ-үөрэн, хас биирдии түгэни сөпкө тутун, оччоҕуна барыта табыллыа, дьол эн иннигэр дьэ арылыа. Күн тыгарыны тула бары сырдатыаҕыҥ Дьол диэни билэн эн мин дэһэн арыллыаҕыҥ Соҕотохпун диэҥҥин сананыма бэйэҕэр хатанан эн халыма тулаҕар бар дьонуҥ ол бар диэн дьолуҥ Күүстээх өйөбүл көмө буоланнар илилэрин эйиэхэ уунаннар сатамматы сатыаҥ кыллыбаты кыайыаҥ Дорум дьолуом сай, иннигэр турар табырыны тай, судургутук олоҕу көрдөххө, бука барыта бэйэҥ илиигэр. Кыраттан үөрэ-үөрэн, хас биирдии түгэни сөпкө тутун, оччоҕуна барыта табыллыа, дьол эн иннигэр дьэ арылыа. Күндү Сахабыт сирин олохтоохторо! Биирдэ кэлбит олоххо үөрүөххэ, көтүөххэ, хаһан да хомойуммаҥ, туох баар баар барыта эһиэхэ баар буолун. Этэҥҥэ буолун, чэгиэн буолун, көсүөххэ диэри!